Tawa nga ako, maaga pa lang, naka 25. Ang aga pa, 25. Meron. Sa'yo na pupunta. O nga, dahil mo ng kills. Oo, binawanan naman ko STG. Di mo marunong mag-archer si Maro. Tangina na. Combo niya tayo ng isang beses lang gago. Oo. HT yung pinanghihil sa kanya nung FS niya, no? Tanga-tanga, no? Hindi sakri, gago. Kung di lang talaga ako nag-iingat sa Despa, one-on-one ko yun. Gagawin ko yun. Oo, malaki lamang ni Nixie. Ano next? Basta't ganun lang, maglaro lang talaga yung Arsenal tsaka Mirador base para sure talaga dami kill natin. Hindi kasi kagabi, dalawa lang kami ni Archer eh. Tapos nagpapabiin na kami. So, pag chain ni Jer, tinitingnan ko siya lang may isa 5 eh. Unahin ko muna sa bago ako. Kaya punta sa akin yung kills lahat. Pero mahirap yan pag mga ganito, 4 na Archer. Hindi nyo rin kasi kami. Ito, pwede to isundot-sundot natin. Pero play safe lang din natin, boy. Maintain natin yung MMR. Kaya ako gusto ko hindi na ako magsisync sa inyo. Kayo lang 3. Tapos mag-aayos pero kung multo-multo lang, bigay na kay Maki. Pero kung may isang party na babangga, palaga natin. Okay. Copy. Kung multo-multo lang, boy. Ganyan ginagawa ko kahapon. Itong dalawang party ng tawag dito. Nimrod, kaya yun. Yung place nyo din, di ba? Sabi mo, kaya natin. Ay, kaya yan. Mga walang active yan. Kaya yan. Kawawa sa iyo kay Madam Hilda yan. Ay, autopat siya. May pat ka dito ah. Ay, gago, binago mo pala skill tree ito, gagi. Oo. Siyempre, di ako sanay sa skill tree mo eh. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi gumagamit ako ng letra eh. Start. Tara, pasok. Ako rin, yung T tsaka yung Y. Gamit ko. Di ba kasi kick yam eh. Hindi naabot yung dulo, no? Ayun, kalaban niya. Ay, hindi, nandito sila, Dick. Nandito rin yung asa natin, boy. May asa tayo dito. Baby. Tara, compress party, boy. Wait, babs lang ako. Wait lang. Babs lang ako. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Makro. Kaliwa tayo, pre. Kaliwa tayo. Ayun, hindi natin kalaban yung aso. Dapat pala nag-blue tayo, bis, no? Sa ating chaos? Hindi, nandiyan yung blue eh. Kung kalaban yan, di makakahabol yan si Tanga eh. Ayun, ready, chain up. Ready, 1 up. Wala. Tagos na ito, ready. DOD. Up. Okay, dito. Tagos boy. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Angat dito. Okay, chain. Ready, 1 up. Oh, dito lang. Taas lang. Patawirin nyo. Tara, likod tayo boy. MH. Sabay. Tara, makro. Likod tayo. Tara, makro. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, after chain, atras na. Ito pa, yung Davao. Tingin sa akin, boy. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Oh, makro. Ito, sinokti, oh. Slow ko lang, makro. Ready, 1. Up. Ready, chain. Ah, makro, baba na. Sige, okay na, nakarami si Maki doon. Makro lang, ha. May namatay ba sa atin doon? Wala, no? Wala, no? Dito lang. Compress. Lag. Tara, makro. Kaliwa, bes. Kaliwa. Angat, ah. Angat. Ito, ready, chain. Up, tara. Ready, 1. Ito, 1 up.
Wala pa. Okay, kunin mo na yan, Maki. Kunin mo na yan. Hindi nagpapats yan. Kunin mo na yan. Kunin mo na. Ay, nagpapats. Okay, kunin mo na. Okay, isa pa. Ready. Combo. Up. Tara, Maki. Combo mo, Maki. Makro. Dito, Elis lang muna. Dali, mag-MH tayo, base. Huwag masyado malikot. Yan, boy. Hindi maubos yan. Tara, makro ka. Makro. Tara, sundot natin itong taso. Tara, ready. Combo. Up. Okay, bibigay yan. Ready. 1. Up. Ready. Okay. Chain. Up. Ito ang duong. Sige, bibigay sa atin yan, boy. Okay, bibigay sa atin yan. Ito pa, ready. Combo. Up. Yung mic niya, no? Yung mic niya, no? Discord. Maki pala, no? Naka-mic pala si Maki, no? Wag na. Tara, makro. Sige, bibigay yan, base. Okay, slow ka lang. Tara. Wag na yan. Tatagalan tayo, base. Wag na yan. Gilang, kills lang si Maki. Tara, baba. Baba, base. Baba ulit. Kaya mo yan magsusunod sa atin, boy. Okay, dikit lang dito. Tara, balikan natin yan. Compress tayo, miss muna tayo. Compress. Tara, 3. Wait lang. Isa lang pala FS natin dito. Wait lang. Naliligaw si baby. Ayun, Illuminati. Patay mo na, Maki. Tara, pitik. Pitik mo, madam. Sige, pitik mo na, madam. May FS. Ano, sir? Sinod na ka. Patay mo na, Maki. Dito lang. Andito si baby. Ay, inspire. Fake news. Wait lang natin na MH, ha. Inspire pala yun, ya. Okay, wait lang. Sige, pitik mo, baby, ha. Pag meron na. Tara, trito. Angat. Kahit record mo, kabi, boy. Makro. Wala kaming pakialam sa'yo. Tara, makro. So, angat dito. Ready, combo. Up. Ready, 1. Makro. Ito, ready, 1. Wag na. Ito, ready. Ito, chain. Up. Think the boy, ready, 1. Up. Iti kasi, makinig. Ginagawa mong TW, eh. Okay. Combo po, alaman na kung command na combo. Ito, ready. Sa'yo na, Maki. Hitabal na. Okay. Makro, balik. Kunin mo yung pag-ganan, Maki. Mahabol yung stick din. Nakakil yung stick dun, oh. Dito lang. Ito. Ready. 1. Abot na. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. IC after combo, ha. IC. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, Maki. Ready. Slow. Up. To cherry base. Ready. Combo. Up. Ay, namatay ba sa atin, boy? Maki. Anong kulay? Green. Pasok kay green, base. Pasok kay green. Ito pa, Maki. Chain up. Ready. 1 up. Naka-die na. Makro. Ito pa. Ready. Combo. Up. Kasi na yung Maki. Nagpapats yan, eh. Hindi na ako magdi-DOD. Ito. Ready. Slow up. Ready. 1 up. Ready. Combo. Up. Wala na. Ubus na. Bobs kayo dito. May piyo ka na, dad. Wala pa. Tara, makro. Kakanan tayo. Makro. Base wala natin yung kaliwa, eh. Makro. Ano muna? Compress muna, boy. Wala pa pala tayo, MH. Compress muna. Tara, 3, 2, 1. Tara, galaw tayo. At tara, pag marami ba yan, hindi tayo babangga, base. May BA tayo lahat, eh. Makro. Play safe natin, base. Ito. Chain. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras after 1. Atras na. Huwag yan nabulin, base. Hindi nagsisync, eh. Sabihin ko na kayo. Ito. Ready. Chain. Up. Okay. Makro. Okay, dito lang. Makro lang. Tingin makro ko, boy. Tingin makro ko. Takbo nyo, ha. Takbo nyo, base. Takbo nyo muna. Tinakbuhan ng EMP. Okay, takbo, dad. Okay, ito, ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready. Kung ina mo, nag-sync. Sayang. Akin. Mali. Wala na magre-reso. Takbo na. Sige, takbo na, baby. Hindi ka mapapat. Ay, nag-sync. Sige, base lang muna ulit, boy. Sa akin. Naipit tayo.
Akin. Wait lang natin lahat, boy. Wait lang natin lahat, bes. Gagalaw tayo. Wait lang natin lahat. Paisi nga kay baby, bes. Paisi ako kay baby, bay. Kakaliwa tayo, pre, ha. Okay, pitik image meron, boy. Tara, 3 to, tara kaliwa. Ready, chain up. Boro to. Ready, 1. 1. Up. Tara, Maki. Hinuna ko na yan. Sige, skill mo. Ayan. Makro. Kanan. Okay, dikit ka lang, Maki. Naka-BA ako eh. Abot natin yan. Ayun, oh. Ready, chain up. Okay, Maki. Ayan, ready. Itong error, 1 up. Dito lang muna. Ito, tatakbo tayo. Takbo. Dito. MS tayo dito, guys. MS tayo dito. Wala. Hindi ko dadaibin yan. MS muna. Wag dyan. Tara, maghanap tayo. Maraming multo dito, guys. Yaman yan ito. Chain. Up. Dalawa yun, ha? Okay, makro. Ito po, patayin mo, Maki, oh. Okay, sa'yo na yan. Oh, makro. LS muna. Yaman na yung PSG dun, boy. Hindi natin babanggain. Umina yung STG, ha? Wala sa tapa. Ito. Mabubunta natin, bis, oh. Ni-scoutan pa sila ang puto. Lala naman ng chaos talaga, ano? 1 command na, may scouter pa. Takinan nyo. Ito, chain. Ready, 1. Up. Atras sa marap. Atras. Dali umarap. Naka-image. Takbo na tayo. Sige, takbo lang. Umarap eh. Okay, takbo nyo lang. Wala yung diskarte nila, boy. Dito lang. Di na-able base. Bababa tayo ulit. Tara, baba tayo ulit. Tawa nyo ba? Ito, chain up. Makro. Ito, England. Ready, 1. Up. Tagos. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Tingin macro. Gago, meron pa. Tao pa dun. Yung Davao base. Gago, nandun pa pala yung Davao. Gago, hindi ko nakikita. Last time, Gar. Makro lang. Utang ka pa dun. Oh, gago. Wanit talaga ako ng base. Makro. Pa-emis nga ako, base. Makro lang. Makro ko. Huwag kayo maghanap ng kalaban, base. Ito, ayan nyo ako. Ready, chain up. Diyan ko. Makro dito. Ito, wala na, bis. Tingin kayo sa akin, pre. Ito, ready. Chain. Up. Atras. Paikliban. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. IC after 1 IC. Isa pa. Ready, chain up. Okay, slow ko lang itong JB. Takinan to, makulit to. Dito lang. Baba lang. Sa baba lang. Maikliban tayo, bis. May swordsman, no. Okay, tara, makro. Takbo. Ito, chain up. In switchery, bis. Ready, 1. Up. Think niya, boy. Makro. Ayoko dyan. Ngayon, si Maki nawawala. Basta si Maki. Ano ko mas mo? Red. Gago, nandun yung chaos eh. Makro. Patas ulan. Makro lang. Nari. Chain. Ako. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Wait. Okay, makro lang. Okay, makro lang. Kanan tayo. Kanan. Top cutie, oh. Patay mo na, Maki, oh. Okay, patay mo na yan. Hindi naman nagpapats yan. Ito, yung cloud stripe pa dito. Ayan, itong mga to. Okay, patay nyo to, boy. Ayun, naka-slow na, boy, oh. Okay, ready, chain up. Okay, Maki. Nagawang kita, ya. Bitawan ka yan. O, yan, o. Nagawang kita, ya. Ito, cutie ulit, oh, TOD. Makro. Makro lang. Okay, hindi naman babanggarin kasi yung STG sa atin, boy. Isang party tayo. Makro, boy. Ako lang maghanap ng kalaban. Hindi lang. Balik. Hari na dyan siya. Makro, pasok. Base nila to? Opo, inibig. Oh, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. After chain. Makro, dito lang. Wala tayo, Miss Boy, dito lang.
Ito lang. Gago, base pala natin to. Tara, macro ka, base, macro ka. Ito, itong wago. Ito, ready. Low ko muna to. Low ko muna to. Naka-slow na. Ready, chain. Okay, dikit dad, chain. Up. Ito, maki. Macro. Ito pa. Ito pa. Naka-slow to. Awag na, yan yun. Baba. Base pala nila yan. Base pala natin yan. Love 1 pala base nila. Macro. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, sa akin tumuto. Ito po, ready, slow. Up. Patayin dad. Ready, 1. Up. Okay, wala nang MS boy. Wala nang image. Dito lang. Yaman sila nari. Tara, kakaliwa tayo, boy. Tara, kanan. Tara na, napalaban sila, boy. Kanan. Ito, ready, 1. Up. Ready, dabaw, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito, slow ko lang. Macro, dikit. Awak chain. Nag-chain na ba kayo? Ready, 1. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Atras na muna, boy. Atras na muna. Nag-respawn na lahat yan dyan. Dito, macro, balik. Yaw na dyan. Sayang din. Yan, macro. Macro ko. Hanap ulit tayo muna multo. Ito ba yung blue eh? Hindi na nakahabol. Last na yun. Ito, tara. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy after chain ha. Sa pa, ready, combo. Up. Atras na. Wag na bulin dad, ang dami. Atras. Balik, pinanggalingan. Macro ko. MS. Tara, macro. Macro. Yan yung JB, yan. Okay, macro ko lang, boy. Baba tayo, bes. Ito, ready, chain. Malas naman ito. Tayo pa rin nasa lubong. Uwi na siya eh. Yan yun. Iyak Dumaan na. Dumaan ka na. Hindi ka namin nabul. Ito. Sayang. Ito lang. Ano natawa yun? Takina niya sila na nasa lubong sa taas. Sila pa rin na sa baba. Macro. Itong burikat to. Ready, chain up. Okay, ready, 1 up. Ready. Combo. Atras. Takbo mo. Takbo. Tapos mo, please. Takbo lang. Marami yan. Habulin tayo niyan, base. Okay, pa-base tayo. Tara. Pag-respawn nyo kanang butas ha. Takbo kayo kanang butas, base ha. May tao ba dyan? Wala. Clear. Takbo kayo kanang butas, boy. Tara, play safe natin, base. Sayang. Okay, takbo kayo. Macro lang. Akin yun. Hindi ko nakikita yun. Okay, compress. Damage ha. Tatagos tayo ba yan? Macro. Ito si Bornick ko. Okay, unahan ko ito, makit chain. Up. Yung dalawa yan. Ready. 1. Up. Hindi, base. Hindi kami naka-BA. Macro. Hindi kami naka-BA, base. Pag naka-BA, abot namin. Ito, cloud stripe ko. Tara, comboy mo, Maki. Arrow assault ko. Okay, comboy mo, base. Yan ang ginagawa ko eh. Yan ang ginagawa namin dito kahapon eh. Nagpapats ka. Tingka ko ng arrow assault. Abot pa rin. Tara, baba tayo, base. Baba tayo. Ito, sa baba oh. Tara, linis. Ready, 1. Up. Sinoxia. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Compress na lang. Huwag na mag-ball boy. Miss tayo. Kakaliwa tayo, boy. Tara, 3. Tara, kaliwa. Macro. Ito yung double. Tara. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Ina nyo, ha. Kinain nyo kayo eh. Ready. Chain. Slow ko muna to. Chain. Up. Amin yan, boy. Macro base. Macro. Sync kami. Kayo nakikisync lang kayo eh. Ito. Slow ko muna, base. Ready. Ito. Sa makapal. Ready. 1 up. Tara, sakto yun. Tatlo tayo. Ready. Macro. Chain. Up. Okay, macro yan. Kumusta yan? Ready. 1 up. Ready. Combo. Up. Ready. Slow. Up. Wala na. Kuha na natin lahat yun. Ito pa, yung sweet cherry pa pala. Ready, chain. Wala kasi LS. Nawala ko LS, boy. Patay na yan, bis. Abot niya yan. Last 9 yan, boy.
Dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, makro ko lang, makro ko lang, makro ko lang. Ako sa kaka-cancel. Ito, tara, makro. Kung gago, konti rin bits natin. Nakakasampu nga lang, nakakasampu. Ito, gago, basag yata sila. Atras. Ayun, nabidibigay tayo ba yun? Nabol tayo ng dick ko. Ay, mo yan. Wag, wes. Kalma lang. Kalma lang, ay, nabol tayo ng BA, yo. Okay, dito lang. Reso. Makro. Atras. Balik. Wag, naka-BA tayo, boy. Naka-BA kayo sa deck, boy. Tara, 3, 2, tara, balik. Ready, 1. Up. Kaliwa, ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Dikit ka lang, mga boy. Sync kayo. IC, boy. Isa pa, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Up. Ayun, na-raise ako ni Madam Hilda. Compress lang ulit, boy. Compress lang. Okay, nagalit ko. Press lang, ha. 7. 6. Wait lang, pre, ha. 5. 4. Ito. 3. 2. Ready. Chain. Up. Ready. 1. Mix. Business. Makro. Oh, gago, mabilis yan. Nagbibilang din yan. Iba talaga pag bakla. Ready, 1 up. Pag Saan? talaga mag-EPS. Pag bading, Nix, no? Joke lang. Taka, kaibigan ko si Nix. Gago, ano yan. Pitoyo pa naman yan. Angat, bes, ah. Tara, 3 ito, angat. Angat. Ito, angat. Kanan. Yan sila dyan. Ready, chain up. Itabal yan, ha. Ready. Okay, grind. 1. Up. Sa'yo na, Maki. Cancelin ko na yung sa akin. Makro. Tuwak mo sa baba sila, Mart. Gago. Makro. Takot. Kala gagalawin natin. Tawin na, eh. Tinabahan siya, boy. Kompleto tayo, eh. Dito lang. Pakapal. Kompleto yung tropa, eh. Tinabahan talaga siya, boy. Tara, 3, 2, tara, angat. Angat. Ito, kaliwa. Ready. Chain. Up. Itabal na, base. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Wala na. Yung cloud stripe na lang, boy. Maki, sa'yo na ito. Sa'yo na itong cloud stripe, boy. Itabal na. Nice one. Makro. Makro, layuan nyo muna yung FS. BBA kayo niyan, eh. Nawala pala yung aso, no? Pagod. Nawala yung aso. Tara, balikan natin, Maki. Ready. Chain. Up. Okay, sa'yo na, Maki. Dalawa yan. Up. Ready, 1 up. Wala na. Balik. Makro. Makro ko. Ito yung STG, agawan natin, no? Sa cloud stripe, boy. Okay, pag kumambo yan, DOD tayo. Ready, DOD up. Amin yan. Ay, gago, kanyo. Pinulungan ko pa, boy. Ito, Maki, oh. Yung grind, oh. Combine mo, Maki. Combine mo. Sige, arrow assault ko. Gago, may namatay sa likod. Naipit kayo sa clashing base. Ba't kayo dyan sumunod? Huwag kayong mano sa clashing base. Hindi rin tayo makakaagaw dyan. Dami nila. Wait lang, wala ko LS base. Okay, labas kayo upper tulay base. Dalawa kayo. Dalawang baby. Tao na ginasa sa tulay base. Aba kayo dito. Dali, hintayin namin kayo. Compress dito. Miss na, tara. Utang ina mo, sumigaw na yun, oh. Kaso plus 7. Makro. Sumigaw base, kaso plus 7. Makro. Gitna. Tagos kabila. Putang ina, sumabay sila yata. Balik. Ayoko dyan, makro ko. Wala na tayo abutan doon, ayun. Guhit. Makro. Dito tayo. LS. Tara, 3 to, tara, kat. Angat. Kaliwa. Minsan susundan mo lang din tong mga nagsazombie din sa atin. Magkakakilala sila, no? Mag-uusap-usap siguro sa chat. Kill mo ako, kill kita. Makro, boy. Makro nga kanan. Pasok butas. Baka isang computer shop nga lang. Balik. May ipit kayo dyan. Pasok. Makro. Tingin makro ko. Ito, ready. Combo up. Ready. 1. Up. Ready. Change. Takbo muna, Maki. Baba. Takbo muna. Tara. Dito. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ina mo, pumasok. Pasok mo.
Wala naman tayong katabing naka-BE, no? Pumasok. Akin. Dati di ko na pinalag pala. Pero okay lang yun. Okay lang. Ayun, Maki, kill mo yung grind sa likod. Okay, kill mo, Maki. Kill mo. Sige, araw assault ko. Ayaw, Maki. Nila ni Nixie. Compress dito, boy. Papapas ako pa si S-Rebit. Tara, kanan tayo, pre. 3, 2, 1, tara kanan tayo. Pa si S-Rebit, wala. Diego. Sino yung episode na nandito? Yung Nixie. Tara, Makra. Sige, ulo. Sabi, kanan. Compress muna. Up daw, MS. Lahat. Wala pa pala MS yung iba. Compress lahat. Tara, pitik mo, madam. Tara, 3, tara, kanan tayo. Akin yun. Mali ko yun. Kanina. Bobo ni Jer. Tanga kasi nakasalong ba si Koes. Gutom na naman siguro to. Baba. Oo. Paparma ko ng times 2 drop. Mamaya na siguro. Ito, chain up. Akin yan, boy. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, sausaw boy. Icy boy. Isa pa, ready, chain. Up, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Wala na yata. Tingin kayo, boy. Wala kayong katabi. Wala kayong kasama. Kaya miss na ako yung mga kibis, oh. Kuha ko lahat yung combo dun sa gitna. Pa-support ako ng ano ba yung Archer. Tara doon. Ay, tara. Compress. Salubungan na, MH. Tara doon. Kaya natin to. Tara, ready. Lock Diego. Combo. Up. May neck base. Nice one. Macro. Yan yun. Salubungin natin yung ano natin Archer dito. Okay, macro. Bitawan nyo na yan. Compress dito, base. Bops lahat. Compress dito. Okay, Bops lahat. Okay, tara 3. Oh, tara macro ka. Okay, may image naman lahat eh. May macro. Compress. Image ka, baby. May image ka. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Kanan. Okay, kanan muna. Ano natin si Nixie? Dami dito. Macro. Tara, wala tayong BA base. Tara, palag natin. Laro natin. Tara, ito. Tara. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC ba ya? IC. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Alanganin reso mo, baby. Okay, sige. Tatakbo na ako, Red Boy. Okay, sige. Kung kaya nyo tumakbo ng Red Boy, apa kayo Red, di mga namatay, ah. Okay, kung kaya nyo tumakbo, base, takbo nyo Red. Tara, pasok kayo Red, base. Pasok kayo Red. Okay, pasok kayo Red. 8, 7, 6, 5, 4. Tikit, ah. 3, 2, 1. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ina mo, wasak pa tayo dun, pre. Aray mo, okay, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Singkan nyo, boy. Tara, pasok tayo Red. Pasok tayo Red. Di mo papatayan. Sige, 7, 6, 5, 4, 3, 2, boy. Ready, 1 up. Ready, combo. Ito, kaliwa, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro lang. Yan sa kanila yan. Hindi mo makakapatay STG dyan eh. Dami yan. Makro. Babalik tayo, bes. Tara, makro. Laro plus So, ready, chain up. Makro. Ready, 1 up. Ready, combo up. Hindi tayo nag-sit, base. Naglalaro, base. Kaso wala sa top. Ayun, no, nasa una natin, no. Kaliwa. What you think ka? Pwede ka man magsali sa amin eh. Paano ka Discord? Salit lang. Tayo, sinusundan tayo ng Chaos Base. Yan. Makro. Luwanan natin. Ligaw natin, boy. Dali natin sa tahimik. Sinusundan tayo eh. Diba? Dito sa paderil. Dali ko sa tahimik yan. Tangay, suksok ko sa gilid to. Tingnan natin kung hindi sila maboring.
Digit, Maki. Ilan mo, ilan na. Sige, tara, ready, one. Ready, wag, nakarap, gago, nakarap. Nakita ko isang party agad gumalaw eh. Wag, ayoko. Ilan na. Ayoko. Tara, ipin natin sa gitna ba yan? Ay, labas. Huwag kayo magpa-first target. Takbo. Takbo. Sige, sacrifice na si Madam Hilda, bis. Okay, takbo lang. Ito, chain up. Yun yung Maki. Ha? Takbo lang. Ay, dito na mga kuya namin. Oh, ano? Oh, Yan naman, ha? dito na mga kuya namin. Oh, tara, babalik tayo, bes, ha? Tara, 3. Si Madam Milda, papasukin mo siguro muna. Pasok ang green, madam. Na-DC rin. Ay, gagi, na-DC pa si baby. Pasok ka green. Itong green, do. Maki, kunin mo na yan. Hindi pa Ayun, kunin mo na. Ang liit. Compress. At 3, 2, 1, tara. Red swing. Balik. Kaya baba. Baba. Hindi naman tatama yan. Palaga natin sa baba. Tara, ready, 1. Oh, ano? Ipit sila dito. Tara, angat. Ipit sila, boy. Ready. Ipit sila, ready, chain. Up. Kay Dabaw. Ready, 1. 1, up. Ready, combo. Up. Dito lang sa macro ko, ha. Ready. IC boy, isa pa. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ay, gamit na ka naman. Ano ba? Ready, combo. Wala na. Command dyan, boy. Wala na akong vision dyan, bis. Wala na akong vision dyan. Boy, kami dito. Bigyan yung pasok dito. Pasok tayong green. Kitty green. Si baby na DC. Akin. Yung Dabaw, naipit siya. Habol-habol sa atin, eh, no? Makakaraw. Emis nga, bes. Pa-emis nga ka, bes. Wala. Wait lang. Tara, 3. Makakaraw ko. Ayoko dyan. Paunahin niyo sila. Ito na pala si baby. Hindi ka nagsasalita. Ito lang, ayun, oh. Kill niyo yung grind, oh. Ito, kill niyo yung grind, oh. Makro. Baba tayo. Ayun, nahabol na STG. Kung pwede lang friendly pair, no? Solo ko yun. Tuwi. Makro. Sige, yaman sila dyan. Tara nga tayo, 3 to, Tayo mga. Ipitin natin sa kanan, Kanan, pre, kanan. Dali. Abutan natin to, boy. Ito, ready, 1. Up. Ready. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Akin yan. Gamit space, pabiya ko. Slow ko lang. Okay, na-slow. Ay, hindi, nag-miss. Wala, hindi nakabibay yan. Huwag niya na bullet. Daming dadaan ng pagsubok yan dyan sa baba. Ang dami dyan, eh. Ang dami dyan. Slow mo talaga. Likod yun. Makro. Daming dadaan ng pagsubok yan dyan, bis. Makro. Lusot butas, boy. Ito, ready, combo. Up. Tatlo lang to. Ready, 1 up. Ready, chain up. Tatlo nga lang. Nag-sync na. Akin. Sorry. Akin. Mali. Bobo. Dito naman na. Base muna tayo. Base muna. Dahil na nakakalat na tayo. Base muna. Okay. Ay, gago. Wala tayo. Epis, boy. Tara, macro. Ready, 1 up. Tara, macro. Ready, chain. Ina mo, Biyok. Takbo. Ready, chain. Up. Ayan. Ready, 1 up. Sync the base. Ayaw. Yan naman na. Asan yung EPS natin? Gagi, wala bumabalik na EPS, bes. Asan yung EPS natin? Ready, combo. Up. Wag. Nasa base kami, namatay kami. Makakaro. Nasa base kami. Check map kayo. Hindi naman kasi kayo nagsasalita. Di ko nababasa yung chat kung nandun kayo. Kung papapasok kayo dun. Upper tulay. Labas kayo, nandito na EPS, boy. Upper tulay. Hindi ko alam, hindi ko nababasa yung chat, eh. Kaliwa. Ito, Maki. tayo na Maki, oh. Ito po. Wag na. Tara, ito, balik. Nakabigay ba? Makro. Tara, palagan nga natin. Ready, 1. Up. Kita ka nyo. Combo. Up. Ready. Okay. Wag kayo, ha? Up. Ina nyo, natuwa kayo. Atras. Pwede. Atras. Dalawa tayo, tara. Atras. Tara. Palag natin. Ready, combo. Up. Ready. 1.
Up. Gago kayo, ah. Ready. Chain. Up. Atras na pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Ubus, gago. Ready. Chain. Up. Tok. Gago. Wasak pre. Isa pa. Ready. Combo. Up. Yung binatso. Ready. Chain. Up. Ano? Makro. Upper talaga. Upper talaga. Wait, upper talaga. Ubus sa atin. Kulit nyo ha. Ito yung grade daw. Patay nyo. Maki. Ay, nagpapapatay sa'yo. Walang ready. Sige lang. Date lang. Ito, ready chain up. Makro. Ito, isa pa. Ready combo up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. IC. Isa pa. Ready combo. Up. Ready. 1. Sinakal si Maki. Wag na natin palagdan boy. Nakatutok lang kay ano. Okay. Base tayo. Base muna tayo. Kalma, 11 minutes pa yan. Kalma. Timberneck, kill nyo. O, kill na natin Timberneck base. Tara, compress boy. MH lahat ha. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Makro. Ready, chain up. Okay lang yan. Kahit lumabas siya para, balik siya sa base niya. Ito, patayin mo na Maki, oh. Makinin. Patayin mo na, makro. Hintayin natin siya boy. Makro. Ubus pa sila kanina, eh. Ito. Sa baba. Awak chain. Ready, chain. Up. Tang, inam sayang slow pala. Atras na boy. Atras na. Isa lang. Sa taas tayo pumalagboy. Isa lang sa taas. Buka, kalawat kanan. Ready, combo. Up. Ready. Atras. Makro. LSK boy. LSK, go. Huwag masyado lubugok. Mabibihi ka na dyan. Atras na. Takbo muna boy. Tara. Harap dada. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras ulit. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Asa. Makro. Teka. Nabihi ako. Okay lang. Nakarami tayo dun, bis. Okay lang. Balik na base. Wala na kasing. Wait, combo. Up. Wala. Robot yan. Kita mo, humabol sa atin, tapos tumayo na lang doon. Siguro isip naman. Hindi nga kasi tugma yung mga skill ni Kitty at kung ano na lang pinagpipinpit niyan. Karabay. Ay, patay mo yung Maki. Makakaramakara si Burnek. Kaliwa. Wala kayo, mate? Marami na. Bilgo. Tara. Hindi ko. Pasok pa ako sa top 10 nito, eh. Pasok ko na ba? Nakakara. Dalawa na lang. Top 10 na, eh. Nakakara. Compress. LS nga muna lahat, boy. Tapos remis tayo, bes. Trade on regalaw. Maglalasit tong BC. May laban siguro dito. Tago sa diretso. Diretso. Nakakara. Okay, makara ko ba eh? Makara. Pasok na yung base nila, boy. Maraming dito, eh. Maki. Pagkain. Balik. Agad. Bulin tayo niyan, boy. Magpalit tayo, boy. Balik na agad kayo. Kaliwa paglabas, boy. Kaliwa, sige, abot yung light speed niya, boy. Dito kayo. Dito kayo, bes, oh. Kaya sulok, para hindi kayo first target yan. Tara, makro ka. Ayun na, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, takbo mo na, Maki. Wala. Pares kami nag-set ni Dad. Abisin niyo ako na. Hindi, video din na lang ako dun. Hindi ako nakabot sa Star Force. Hindi nakataon. Red. Saan ka ba, Maki? Red daw, pasok red. Pasok red, guys. Pasok red. Okay, compress party. Pasok red. Ito, kills ulit, to. Kills ulit, boy. Hindi naman nakakapatay yung STG. Hindi nagpapats, ha. Cinemax. Ano? Huwag yun na-hit, gagi. Compress mo na, boy. Wala pa tayong mga MH base. Kalmahan nyo lang. Ang galaw-gaw nyo. Makro. Kaliwa. Makro. Namatay yun. Ito sa taas, oh.
Kanan. Kanan. Diretso. Pasok kayo green mga namatay ah. Ano mo, wala. Pasok kayo green. Sa loob pala yung nag-crashing. Pasok kayo green. Dali, compress. Nareso pala. MH. Naantay ko pa pumasok. Makro. Ay, hindi. Asa si baby? 5. Red pumasok. Ewan ko ba? Nabibingi ba kayo, bis? Green nga eh. Pasok tayo, bis. So, chin up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. I see ah. Ready. Chain. Up. Here we go. Ready. Combo. Up. Wala na. Tara, makro. Labas tayo dito. Kaya mention nga kay Kitty Base. May sariling kubad kasi ito eh. Makro. Tara, galaw. So, chin up. Minsan. Makro. Ay, namasura ko. Makro lang. Walang. May kalaban yan, baby. Namasura. Tara, silip nga tayo, baby. Ay. Big baboon. Ito, chain up. Baboon. Big baboon. Wala na. Balik. Baboon. Ayun, nag-classic dun, no? Upper tulay, boy. Kasi nabos ng Nimrod. Kapang, boy. Di tayo tinoran. Ito, chain. Maki, oh. Big baboon. Ay, what you? Makro. Ay, gago, nandun. Palabas pa lang. Makro. Inang wasak. Ugot ang ulo. Makro. Balik. Ayoko dyan. Tara, upper tulay. Ready, chain. Sino yung making? Wala pa. Ay, hitabal na. Tapos, So, ready, combo. Pasok, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Isa pa. Slow ko lang to. Inan to. Wag na. Yan. Dali. Compress. Answer. Mitsa, tara. Labas tayo, boy. Makro. Kanan. Pasok butas, boy. Gitna lang muna. Gitna lang. Talaga no. Tara, katin natin to, boy. Tara, 3, 2, 1. Tara, katin natin to, boy. Tara, ready, slow. To, slow. Up. Here we go. Atras slow. Atras sa base. Kitty, Mr. Uy! Ang dami, hindi nyo nakikita. Abutan kayo dyan, base. Ito, chin up. Abutan kayo dyan, boy. Hindi nyo nakikita doon sa portal nila. i-beep. Sa cellphone na naman yata kayo nagko-computer, ah. Mga boy. Dito lang. Tara, sundan natin gitna. Ito na, aray. Tara. Awak slow. Ready, slow. Ito, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Change. Up. Makro. Likod. Ready, slow. Up. Wala na. Upper tuloy na nila, boy. Wala. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Atras konti. Ayos ba, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Wala na. Wag niyo sundan. Ito, sungit to. Makro. Chain up. Wala na pala. Hindi nagpats. Oh, kita. Makro lang. Baby, wag dyan. Wala dyan yung commander niya, boy. Nimrod dyan. Cellphone. Makro. Hindi makapatay yung STG, oh. Makro. Tap pa nga ako sa... Tap na ako eh. Makro. Ready, slow. Wag. Pa-portal tong Berador Best. Diyan lang kayo, ah. Tignan ko lang sa pa-portal. Wait, tara. Makro. Tingin makro ko. Tingin makro ko, boy. Umus pa sila bangis, oh. Makro. Tingin tayo sa portal dito. Wala. Dito lang. Babalik tayo, bes.
Ayun, yung amethyst ah. Compress amethyst tayo bisa. Tara, makro. Sundan nyo to, boy. Biyayin nyo na. Loko lang. Loko. Ready, one up. Ready. Combo. Paki-BA base, paki-BA. Low up. Dito tayo tumatama. Bayan mo, base. Ayun na, BA na. Ready, chain. Up. Nice one. Makro. Patay, may marka ba, boy? Ito, ready. One up. Ito, makro. Ready, chain up. Patay na yan. Makro lang. Makro lang, masyado kayo overextend base. Kalma. Tara, makro. Tara, 3. Emit siya. Emit, wait lang base. 3, 2, 1, tara. Kanan. Chain up. Kita sa te. Makro. Louis, bay mo kami. Ito, si back to. Ready, 1. Up. Okay, amo mo yung STG. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Yun, napatay nila. Nice one, Moss. Makro, labas na, boy. Labas na. Napatay nila. Ito yung grind, oh. Maki, oh. Yung grind, oh. Okay, double Maki. Wait, balik tayo green. May mga namatay sa asama natin. Balik tayo green. Pasa kay green. Gok, pasa kay green. 1 minute. Pasa kay green. Maki, oh. Free kill, oh. Tara, MH best. Sige, MH mo na. Tara, Maki, ito. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Okay. Makro, balik na. Sino ba commander mo, Kitty? Ang lala mo, ah. Dapat ito. Hindi ka. Makro ba? Tara, pasok. Hindi na magkakasin to, eh. Kaliwa tayo. Eto, gitna, ready, 1. Up. Atras, after 1, ah. Atras, ready, chain. Up. Atras siya, oh. Ready. Dito lang. Dito lang. Don't pepot, ready, chain. Up. Ready, 1, up. Nasa ko mo. Ready. Dito lang. Okay, dito lang. 10 seconds na lang naman, dito na lang tayo. Sige, may pagsundutan kayo dyan, boy. Ito, second chain, up. Gago dumay, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Takto yun, dad. Sarap yan. Ano mo, isa pa, ready, slow up. Gago, pasok pa rin. Pumasok sa top.